ecche mui je ekkan important judgment ecche Guwahati High Court-ottun 21 tarik June majot, almost ek sapta agedi, je Mizoramor je Chakma satro higher technical education-ot access no pebak, siyan confirm gurinei je High Court-e judgment diye, se judgment-ano ugure ecche mui presentation guribatte jangor. Ei presentation-anot mui hodokkani hoda hobar sem. First of all, olode amattun bujo puribo, ei ST rule-an hi? Second, mui je jinissan bujei dibar sem, siyan olode je 2023 ei majot je judgment-an icche, siyanor implication-an Mizoramor Chakma-unotte hi, ar goda pittimit je Chakma jat agi, siyanotte hi. Tisra, mui je jinissan explain guri dibar sem, siyanotte honna responsible, ar last mui je point-o hobar sem, siyan olode ami ei je situation-an age, ei amar biruddhe judgment jiyegoi, se situation-anot hene ecche. Chakma-une tumi mottun besi hobor po, siyan olode Mizoramot Chakma-unor je obosta ba Mizo Chakma relationship hono ikkettun duri noi, siyan British period-ottun duri soli ejer. Dibe community hai hure ek somare tale bibhinno dhoronor conflict sristi oi. Te Chakma ar Mizo-unor moddhe je ekkan oitihasik dondo, siyan hono nuo jinis noi. Chakma-unor situation jekkettun duri Mizoram-an ekkan separate state oye, jekkettun duri Mizoram-e tar state ona poredi executive, legislative ebong judicial power ani peye 1986-ot. Sekkettun duri hinamai situation-an deteriorate gorer, haron tara adot executive, legislative ebong judicial power ani age. Te se power anottun ekkan ongso ijebe tara 99-ot ekkan hinamai je higher technical education rule age, at that point of time bana Mizoramor moddhe porikke dena seat pebatte ekkan rule anyon. Te subsequently tumi hobor po, India-t balokkani technical course-ot ikke all India level-ot exam oi. Te not only under the state government of Mizoram. Te 2014-ot ek jak jekke Chakma puosa nursing-ot bhorti oyon, sekke protest jekke utte, 2015-ot tara state-ot je technical education examination-or rule age, siyen change gojjon ebong bek seat-ani almost 96% of the seat more or less tara je Zo ethnic community mane Mizo-unotte reserve goriyon, ar je remaining seat-ani age 4%, Chakma-unotte, 1% general category-tte thoyon. Te sei rule-an jekke ecche, jehetu Chakma puo judi 4%-ottun bej pan, tara still admission no pebak, siyanotte hinamai challenge gora oye, Mizoram Chakma Student Union-e challenge gojje, ebong Mizoram Chakma Student Union challenge gurinei Guwahati High Court-e se rule-an stay guri diye, se rule-an stay guri danar poredi 24 tarik 6 mas 2015-ot ses porjonto se rule-an jekke stay oye, Mizoram government-e jekke hobor peye tara ari jebakkoi, se rule-an tara withdraw gollak. Once again, 2016-ot se rule-an anilak. Te 2016-ot jekke rule-an anyon, siyan once again basically bana Zo ar non-Zo sobdobo change guri gurai almost verbatim je 2015-or rule-o anyon, siyan ragiyon. Te siyanotte tara ami jekke legally challenge gojji Mizoram Chakma Student Union-or torobottun, siyan 2019-ot hinamai ses oye ebong judgment-an Chakma-unor favor-e ecche. 2016-or je rule-o ecche, se rule-oyo Guwahati High Court-e stay guri diye. Te it means 2015 ebong 2016-or je rule-o, je ST rule-o hinamai Mizoram government-e anye, siyeni Guwahati High Court-e stay guri. 2021, once again, basically ekka guri indi, ekka guri undi tweak gurinei guri rule-o anye, hintu iyan ekkan disastrous consequence ei jiyegoi. Siyan olode je 2021-or rule-un age, agedi je Chakma-unore 4% don, se 4%-or poribotte ikke je 2021 rule-o anyon, siyot bana 1% Chakma-unotte, non-Zo-unotte hinamai reserve guri don. Te non-Zo bolte olode tara jiyen mean goron, siyen olode Chakma ar Bru-un, Rengi-un. Te siyanor effect an hi? Siyanor effect an olode effectively je scheduled tribe hisebe Chakma un agon, te se scheduled tribe status an hinamai je Mizo unor age, Chakma unor age, Bru unor age, equal footing e ar hinamai Chakma une pedak noi ai. Te it basically means je 2021 rule lo age, Mizoramor je Chakma un agon, tarar je constitutionally je ekkan scheduled tribe status age, se scheduled tribe status an educationor khetre one stroke e sej guri di. Ebong Chakma unor je condition at this point of time Mizoramot, Mizoramot je sorkari officer posted oi agon doi, tarar loi hinamai soman de, 1%. Te basically Chakma une je jinissan hodak sar Mizoramot ami ST certificate tan educationor khetre Mizoramot higher technical education otte use guri pattong. Te ikke olode information technology jug. Se jagat ami hono technical education pedong noi, information technology, artificial intelligence or jug ikke. Te se jagat Chakma une nursing hoite doctory, engineering, jidokkani higher technical, agri BSc, jekkani higher technical education age, siyenit pedak noi. Te jar phole eikan je situation an age, siyen olode Mizoramor Chakma un actually general candidate, Mizoramot thiye general candidate oi jeyon doi. Te ei je petition an file gojjon Mizoram Chakma Student Union e, once again 2021 ot hinamai file gojjon, 2021 ot file gurinei guri siyanor judgment 23rd, 23 je judgment an jiyan age, 21 tarik ecche, se judgment an mui hinamai tuli dong, ebong MCSU r je petition an age, siyano tuli dong, jate hinamai hi hobo, Mizoram government e hi response gojje, Mizoram oyen tuli no dong, kintu hinamai MCSU hi reply gojje, siyen tuli dong. Jate hille ekkan question no eje para guri, ekkan mispropaganda no oi para guri, bile hodani Suhas Chakma jeni present gojje, bana hinamai order anor bittite, siyen na. Moi do entire file lo age, ebong from day one mui ei jinissan closely follow gorongor. Siyanor karonan olode 2019 ot je judgment an icche Supreme Court ottun, appeal gora oye, Guwahati High Court judgment. Siyan petition ano draft to mui gojjong, hearing ot mui nije follow up gojjong, Guwahatit bar bar jeyong, mui oi nije Supreme Court ot caveat petition dalilong jate Mizoram government e hinamai challenge gurinei guri SLP file guri no pare para. Te I feel iyen hinamai mor ekkan hi hobo ownership age, iyen ugure mor expertise age, mui iyen into mui study gojjong. Ebong as Chakma, as a human rights defender, je discrimination mor se responsibility an age. Hintu hille jate no hon para, ei mui je presentation an dongor, siyan bana hinamai judgment or bittite siyan noi. Bek paper ani hinamai puri purai mui se presentation an dongor. Te ikke je judgment an icche, je 2015, 2016 or rule o hoda holung, 2019 or judgment jiyen sub classification prohibit guri de siyen hoda holung, ebong Mizoram government e nuo je order an anye, 2021 ot rule an anye, siyan ugure je judgment an icche, se judgment anot hi hoyede? Se judgment anot hoyede, olode simple hoda, 2021 ot December ot je Mizoram Chakma Student Union e petition an file gojje, se petition an ba se agede 2019 or je judgment an icche amar favor e, jiyan whole and sole argument 2021 application anot, siyan based olode Supreme Court or ekkan judgment, EB Chennaiah case anot, three member bench. Se bench ane hoyede sub classification of the scheduled tribe, haron guri no pare, haron olode simple, scheduled tribe un as a group composite, siyot hono Mizo, Naga, Chakma gurinei alada guri no pare. Ekkan olode siyen, te senotte hinamai hi hobo, je judgment an age, se EB Chennaiah judgment o bittite. Te tarar contention, Mizoram o contention olode je Government of Punjab aro Devinder Singh je judgment an age, five bench constitutional bench ot, siyan olode hinamai sub classification an in certain circumstances guri pare. Te siyan Thik na bethik, ei je diyen constitutional bench-or je judgment age, se constitutional bench-or judgment-an no ejana porjonto, haron se je Devinder Singh case-an ar E V Chennaiah case-an more or less, Devinder Singh case-an jehetu ekkan larger bench-ot hinamai padi dibatte Supreme Court-e hinamai 2020-t hinamai judgment diye. Te sei judgment-an no ejana porjonto ei je ST rule jiyan age, siyan challenge gurina High Court-or pokke bichar jana sombhob noi. Te High Court-e je hodan hoye, siyan olode State of Punjab versus je Devinder Singh jiyan age, siyan decide no ona porjonto tara adjudicate no guribak, ebong judi hono ekkan issue se poredi ejede oi, sekkene High Court-ot jibakke. Te it means je petition-an 21-an dallon, 2021-an MCSU dalle, inle jiyan judgment olo. Se petition-an jabottri Supreme Court-ot decide no oi, tabottri High Court-e hono adjudicate no guribo. It means ST rules 2021 jiyan age, siyan olode bolobot thebo, Chakmaune only 1% pebakke. Jodi 100 Mizoramot seat thai, 99% ba 98% onno manuchune pebak, iggo Chakma pebode. Siyan olode judgment-an, it means tomar condition as a Chakma, sidu je hinamai hoyto 500, 1000 ba sittun hom je central government-or sorkari officer agon doi, ba hoyek hajar Chakma agon doi, siunnoi soman olakke or Mizoramor hinamai Chakma. Siyan olode access to education, employment-o mui no hom, haron siyan out of topic. Basically general candidate tumi oi gela goi. Te ki second question-an olode Supreme Court-ot se judgment-an homole. He Supreme Court-ot mui je jinissan siyong, siyan olode October je last year elo, 2000 number hi hobo, 22, almost hinamai hi hobo, 488, 487 an hinamai constitutional bench-or matter age. Te constitutional bench-or matter-ani hear gotte bohut somoy lage ebong sen priority ugure nirbhor gore. Te ikke je speed-e jar ba agede je speed-e jiye, se speed-e jodi jai de oi, it may take 10 years, 15 years, 20 years, 30 years, 40 years. Te basically ST rule-o semi permanent oi gelo goi. Te Mizoramot jigun Chakma puosa ago, hiyo jone jodi hinamai technical education, doctory, engineer, nursing, agri BSc, forestry, jedokkani course tumi guribatte chesta goro, Mizoram quota-ttun tumi peda noi, tumi all India level-o quota-i moton pa puribo, ebong all India hinamai jodi compete gorede oi, sale ikke je hinamai 10 crore je scheduled tribe population agon, siune tumi compete guri peba. Age jodi Mizo unnoi bana compete gotta, je Mizoramot je 10 lakh hinamai plus ba 10 lakhor moddhe moto je hinamai Mizo population agon, siunnoi compete gotta. Te ikke je jinissan guri peba siyan olode 10 koti scheduled tribe boi compete guri peba, haron Mizoramot bana tomar 1% category iye pebakke, ebong tara siyan dole dale enforce guriba. Te it basically means Chakmaun higher technical education-or khetre puro absolutely denied. Hoyto siyan hinamai ikke bana fauji amol noi, siyan nadino amol porjonto ei jebogoi iyan tare. Te ikko jat je somoyot manuchchune artificial intelligence oi hinamai deal gotton, sigodon sagori pebatte. Siyot jodi basic nursery, basic agri BSc jodi education no pande oi, Chakmaun do hinamai sej oi gelokkoi. Othoso goda pittimiyanot hinamai huo oide, Mizoramot ikko Chakma Autonomous District Council age, Sixth Schedule. Te beyond Sixth Schedule do hissu nei. Te beyond Sixth Schedule hinamai jodi hissu no thaide oi, Mizoramot Chakmaunor scheduled tribe hisebe je educational reservation age, siyen sej. Ar education no pele tui employment pede noi. Te basically ekkan je sristi age, ondhokar je jinissan sristi age, employment-or khetre siyan oi jebogoi. Manuchchune hoyto BA poribak, MA poribak. Tumi nije hobor pao, BA porle, MA porle hi pai ajkal, engineering porinei sagori no pai. Te senotte higher technical education pana bohut muskil oi jiyegoi. Te siyan obviously goda Chakma jattotte sej.